VIP se pegó, creo que sí, creo que entró. Hola, mi nombre es Bad Bunny, un gusto, un placer. Tu baby quiere que la rompa. Luca, step back, la yompa. Tú estás loco por vender el alma, pero que ya no te la compra. Yo no tengo compa, pregúntaselo a tu compa. Todo el mundo ya sabe, por eso Bad Bunny ni ronca. A mí me escucho en la abuela y sueño necesito maleantes, tiradores y estudiantes. Hace mucho ruido aquí. Natural y con